Amin ba nga bendisyon ket agapo ken ni Lord? Beware of blessings. Haan amin nga bendisyon ket agapo ken ni Lord. Kitaan tayo analaing, aganad tayo, tabaka ket di maalilaw na tayo iti diablo. Ket mo tayo bendisyon nga agapo iti Apo, tagayam trap dayta, tapnon mapukaw ti panagpamati tayo ken panagserbi tayo ken ni Lord. Be aware. Tabakano da duma digiti bendisyon nga mauawat tayo, te amom agapo ken ni Lord, tagayam agapo ken ni Satanas, isugayam ti aramatan na, tapnon mapukaw di panagpamati tayo, ken mauawan tayon ti panagserbi ken ni Apo Diyos. Laglagi pam daytoy. Not all glitters are gold, and not all seems like a blessings from the Lord. Biblical, Matthew chapter 4 verse 8 to 10. Impan ti diablo ti kangatuan nga bantay ket inpakita na ken kuana digiti amin apagarian ditoy lubong. Agraman dayagda ited ko amin ken ka daytoy kinunat ti diablo. No agparintumang ka ken agdaydayaw ka kanyak. Ngem insungbat ni Jesus, pumanaw ka Satanas, kuna tinasantuan a surat, agdaydayaw kayo iti Apo a Diyos yo, isulaeng iti pagserbyan yo. Numapansin tayo ditoy ni Satanas in offeran na ti blessing dayag pan nakabalin ken matagikwa na amin nga inpakita iti diablo. Ngem saan nga nagbalegi, iti daytoy nga lubong adu ti offer da kada tayo, opportunity, work, promotion ken adu pay nga bendisyon, isu nga kitaan tayo nga nalaing ket ikararag tayo ti pagayatan iti Apo kadigiti biag tayo tapnon saan tayo nga maalilaw. Anaba iti bendisyon nga agapo ken ni Apo Dios. Number 1, daytoy bakit iya sidegna ka ken ni Lord, mas mapauneg ba ti pamatim iti Apo? Kumusta ti prayer life mo? Kumusta ti devotion mo? Kumusta ti relasyon mo ken ni Apo Dios? For example, adda ti baro nga trabaho. Good na pintas no adda ti baro nga trabaho tayo. Ngem kitaan tayo no, nga nalaing deta ba nga trabaho ket iya dayuna ka ken ni Lord? Kumusta iti biag mo? Kumusta ti relasyon mo iti Apo? Kumusta ti panagdevotion mo? Adda ka pa ibang agserserbi iti Apo? Wenno palagi nga kanayon kan nga overtime, kanayon kan mabannog, kanayon kan nga busy, awan ti panawon mo ti Apo, awan ti time mon mga maki-church, then data ket haan nga agapo ken ni Apo Dios. Isu nga kabsat, laglagi pan tayo ang nalaing data. And number 2, ito ba ay nagiging dahilan ng paglayo mo kay Lord? For example, nagkaroon ka iti gayam, jowa, boyfriend or girlfriend, and that is good. Awan iti dakes na data, ngem nugapo ka data nga relasyon, ket nagkakaroon ng compromise sa purity mo, haan nga agapo ti Apo daytan. Kanayon kan nga busy, haan kan nga active iti church, at adupayan ti panawen ken oras mo kadeta nga gayam mo kaysa ken ni Lord, awanan ti panawen mo iti Apo, kanayon kan nga busy, ti priority mo ket ni boyfriend mo or ni girlfriend mo, ket awanan ti panagserbim iti Apo, then sorry to say, han nga gapo ti Apo data. Naglagi pom daytoy kabsat. A blessings that falls you away from God is not a blessing from God. God's blessing will never lead you to sin or distance you from Him. God's blessing will lead to peace, obedience, and intimacy with Him. Mas mapauneg pay di relasyon tayo iti Apo, mas agtultuloy pay nga mapauneg di pamati tayo, ado ti panawon tayo, ken kastamet di panagayat tayo ti Apo, han nga agbalbaliw, ken saan nga mapukaw. Let's stay vigilant, stay close to the Word. Kanayon tayo nga basaan iti sasao ti Apo, tapnon maamuan tayo di pagayatan iti Apo, ikararag mo ken kuana nga ti pagayatan na ti masurot iti panagbiag tayo. Isu nga si kakabsat, han kadagos nga agpre-praise the Lord, no nakaawat ka iti bendisyon, promotion man deta, trabaho man deta, wenno anaman pay, ikararag mo nga nalaing, i-check mo iti pusom, ken kitaem nga nalaing, no data bakit, iya dayo na ka ba ken ni Apo Diyos? Iya dayo na ba ti relasyon mo ken ni Lord? Pagbalinan na ka ba nga busy? Ket no kasta ti mapasamak, han nga agapo ti Apo data. Ngem no data ket mas mapauneg ti relasyon mo iti Apo, ado iti time mo ken ni Lord, maparagsak mo iti Apo, maaramid mo ti pagayatan na, then blessing deta nga agapo iti Apo. Deta ket answered prayer. So kabsat laglagi po ay ayatan na ka ni Lord. God bless.